Lacur mémé. Mapianak. Inggih. Kadi punika inggihan pariselsel I Kedis Citrung arepe kapining i pianak ring Ida Sesuunan Ida Sang Hyang Widi Wasa, ne mangkin nglantur uningayang titiang, manut kapining paselet ia tepabesen memen I Kedis Citrung kapining i pianak, tuh cening, cening pianak. Meme nyen anake buka I Dewa, lacur-lacur saja anake buka meme, cening. Kudiang meme jani cai. Rasa kepelet belbelan takah meme di depengane buka jani. Kudiang, kudiang meme kaden cai jani cening. Munyin icange ingetang. Sakewala ada nyen pangidih memene kapining anake buka cai, ingetang pesan, ingetang pesan munyin memene cening. Pedas anake ngejuk cai. Buin meme suba bani nyen mastikayang, sing ja dadi kudiang, sing ja dadi kengkenang suba sinah anake lakar ngejuk paukudan cai. Tui meme nongos sedih care. Yadiastun ke anake buka meme sadina-dina sing ja taen nyen ngalih tongos ane lenan, tuah ja dicarik nyen tongos memene cening. Tuara taen nedo pantun. Memeh bani masumpah nyen kasaksi ban jero mangku to. Sing ja taen nyen anake buka meme, yadiastun nongos di carike nedo ngamah pamekas padin yone i petani. Meme ngalah mailehan. Ane setata nyen laksanayang meme tuah sing ja dolen ngalih nyen amah-amahan buina sing ja ditu dogenan. Mailehan, mailehan pajalan memene cening. Ngamah ulen kacang sai. Kéto masih amah-amahan mémé ané sesai uled. Lénan tekén uled, sesai masih mémé ngalih amah-amahan marupa umbin kacang. Ica Cetrung nguri meketan pepegatan. Sangkaning sedih, sangkaning duhkita, iané makilit ri sajeroning pepineh I Kedis Cetrung, mawastu ngurimik-ngurimik rasa tan ja pepegatan. Mangaling masesambatan. Rasa tan ja reredan, tan ja reredan I Kedis Cetrung. Ngeling mawastu toyan paninggalan I Kedis Cetrung nyuracap tan pepegatan. I kidang saget prapti. Tatkalaning I Kedis Cetrung nanang rasa duhkita sedih, mawastu punika sagetan I Kidang punika ngrauhin. Gupuh jani ia nakonang. Kabatek sangkaning sarat pamekas, ia I Kidang pang gumanti sida tatas, kala irika raris I Kidang manakenang. Iba mapung Ica Cetrung. Manut kapining patakon iané I Buron Kidang, né ta iba Kedis Cetrung dadi jeg sedih, kingking nyen anaké buka cai, maka jatiné kakengken anaké buka cai Kedis Cetrung. Mangaling masesambatan. Ané ngawinang anaké buka icang sarat matakon kapining cai, kengken ja cara anaké buduh, inguh, buina setata nyen cai ngeling bilih-bilih jeg masesambatan. Nah. Ding kai kangen kai mading kang. Rasa sing jelas nyen anaké buka waké mapan waké katekaning cai patuh marupa beburon. Sing ja suud-suud cai matetangisan ngeling. Toké makawinan waké pang gumanti pedas nawang kengken, kengken sujatiné cai Kedis Cetrung. I Cetrung jani angucap. Mapan kadi punika inggihan petaken I Buron Kidang, mawasana ketual raris olih I Kedis Cetrung. Laran kai né tan sipi. Nah, kéné, kéné nyén cai kidang, pang gumanti cai tatas nawang, maka jatiné rasa sedih, rasa sakit, ané rasayang waké. Padiné yang suba wayang. Mirib ké cai suba nawang, buina cai suba nepukin, padin yané para petaniné ané ada dini, makejang, makejang suba wayah buina tasak yané kuni. Tan urungan kai lampung. Suba sinah, sing ja dadi kéngkénang, sing ja dadi kujang buin, sing ja buungan suba. Icang lakar ngemasin mati, icang lakar nyujur tanah ané wayah ané kasinanggeh mataén locokan, padem, padem icang pamekas cai kidang. Pianak cerik enu barang. Ané setata dadi ngeten sing ja dadi lakar lempasin mapan icang ngelah pianak. Buina nu nyén pianak icangé barak. Sing buung mati duduk anak dadi pelayan. Déwa Ratu Agung. Tuh, pamekas cai kidang, pang cai nawang, sing ja buungan pianak icangé lakar kaduduk ban pianak yané i para petani, lakar anggona plalian, buin sabatanga, buin entunganga, kéto lakar panadian pianak icang nyén. Tulung, tulung jani icang kidang.